Maiteru torpusumoru le Mau o meitasho torpusumoru le Tanzania, iteru te Narok o meitasho te Kajiado, iteru te Laikipia o meitasho te Transmara, iteru te Mbaringo o meitasho te Samburu. Ingorita CSTV, Tayolo Ilomon. Basi, basi Deputy Governor Kenya Kwanza Coalition, ndugu yangu Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa incoming Governor, Mheshimiwa wetu the host, Mheshimiwa Mako, and all protocol observed, na watu wote wa Naikara na Narok West. Bwana Yesu asifiwe. Anda soma. Misisi Yesu. Kayirani ngirorokino tengirorokino AUDA olega yobake ore ake paajo arambei nilimumu enchama nikitii, ore paajo nikinchorita olorika eje nilimumu. Loning'o? Harambee! Kayieu neni Nairobi ajo kichukun olderkesi. Harambee! Harambee! Bas. Kaji etii William Ruto? No mama, kayieu neni Nairobi ajo ekinchorita olorika le rais. Kaji etii William Ruto? Kaji etii William Ruto? Ole Tonai. Ole Tonai. Ole Rumas. Ole Rumas. Ole Mako. Ole Mako. Ole Bolesere. Ole Bolesere. Ole Olderkesi. Nijo osoru langai. Anasoma Olderkesi. Anasoma Ranyor. Ishi baba noshi ake? Ishi baba? Bas. Ore ake paajo olderkesi alo neeku inji ikunari irkiyo toonkonyek. Kayieu ake naya ena rishata ajoki olalashe lai ole Mako likitang'arie encholiek ilarin 5. Ashe ormaoi lai, ashe olchore lai. Soipan kayieu nening ole Mako enajito. Kayieu najoki olchore lai oji ole Mako likitang'arie encholiek ilarin 5. Ashe. Kietuo duo taata aponu aas launching ino. Ekitoning'ote? Nikiponu aishuhudia. Ekitoning'ote? Amu ekipuo airorie naa kayieu neidipaki taata nikidipaki ele tung'ani. Atejo kitang'arie encholiek ole Mako, ole Ntutu, apa 2017 pee kiponu aing'oru kura inyi. Ama ole Mako kinosori linyi enkijape? Kitupurua ntae? Kidopa ntae? Paa kitosha piigil? Nilepie enkaina nekinchorita ole Mako kura. Kidipe ole Mako ena kitu? Kidipe? Kidipe? Bas. Atejo inji eroro Bolesere Olderei. Ore oshiake paalotu abol improjekti ainei nairiamunore ole Mako ebolito nenyanak. Ore paalotu aishooyo iropiyiani nishoorino ole Mako. Amanyaki ajo kaa kaunti duo oshi etii ele tung'ani. Amu ore paajo alo Mara ward, ajo alo abol ineinei, Namadol akata MCA lena kop ebol enenye. Ore paajo alo aishooyo iropiyiani namadol ina MCA lena kop eishori nenyanak. Naa kajo ajoki iro kaji oshi itii iyie. Nejo ing'oru eishori nkalai. Nejo ikibiroro ninyori nkalai. Ore ng'ole nelotu aas enkiti lonji nataasaki tidia kop. Nananapu ake iltung'anak lolorukoti, nenapuni ile Narok, neyauni kitandawili, neyauni ntepen, neyauni ilonchemoro. Najo epi ijo dii minepu lonji wele makop. Ina tung'ani apa nalotu amor ole makop. Iya, oltung'ani otala orkasi, otalaikine orkasi. Ayiolo naa nji. Olorkesi lai ore apa pee kigelulu naa itam nikitoomonote nikikusukusu nikinchosho kura inyi. Nalotu aitaas intae intokitin pookin nikitiakita. Onitu natadamu enadol openy anyor intae. Eneme nejia? Nanyor intae. Eneme nejia? Amu kaikonji monyita naing'or intae amu kanyor intae oleng. Naining'ito taa ajo intae oshiake adung'ie purdati. Ore tenalo nalo najoki olosho ntotiu anaa olderkesi. Amu ore orgilata liatata naa ene maendeleo. Ore orporro liatata naa maendeleo. Ore entoki niatata naa enyorrata. Nemilejishosho. Eneme nejia ikununo? Ketii sukuul nabo neitu eshet enakop. Atesheta sukuuluni inyi pookin nainepua aiterua ole Ntutu onaiterua openy ama atesheta seroi piitubulu nkera inyi meshomo menoto nkejek naapoyie sukuulini. Eneme nejia? Paa enkutuk natayiolo nemoku enkorno, nemoku kule, kidim ainosa mukutio? Ana? Paa ipuopuo aing'ua siake enkiteng' inyi nalepo naata kule aapuo aing'oru enikira tepenyo aapuo aing'oru enkosokua ng'oshosh nimitigir enkerai. Iya. Emiyeu, miyeu ntepen, miyeu ntepen, miyeu, miyeu enekilap. Ipuopuo Misiri, ipuopuo, Kanan, Kanan, Kanan. Tejo kulo orbake, ikuena apa ole kirokor. Nejo ore ake piikinchosho erikore, nerik intae Misiri. Kietuo taata aapuo, nepuo Kanan epuo. Kanan kiri kiboita ole Ntutu, ole Tunai, o William Ruto, Kanan kiri kintae. Taa ekipuopuo aitokorru siake napik intae. Olderkesi ekipuopuo aitikishoro. Bas, enikira nanu amu kaidipita. My brother. Atejo taa paidip are. Atejo paidip. Paidip. Keoshi kura ntarikini 9. Natejo ore ake pailepie Bibilia. Kisai niyieu? Amu atiakita taa apa aelong, eji ore entoki nabo nikitalaikinote naa ntomonok. Etejo etalaikinote ntomonok. Nejo kajo ishoo, najoki ore entoki naishoo ntomonok naa enyorrata. Kake ishoo pooki tung'ani. Naa entiaki lelo lewa eanyita iltung'anak larikito. Eshomo ng'ole aosh enkiti tumo, nemor olosho nemor iltorrobo. Amaa iltorrobo, mme ninche iltung'anak? Entiaki nena tung'anak memoru olosho larikito. Ampaka nikisuroki ng'ole likae inkaik otii endoshi loonchere. Ore duo peekenyu naoshoki esimu asai, kake inche elo duo amu etejo kidang'a. Iya. Yaani, namisurokini nkeju Narok West nimitukuo. Kejo uro ilo tankila omilala. Kayieu naa naidip ajito olosho le yeyio. Kayieu naining ajito olosho le yeyio. Ishooki yiok olorika le gavana kira Narok West. Naa iyiolo ajo kishomo oshi king'oru olanyoni ole Ntutu. Nikimper intae aipir katitin are olenkiteng' keri. Atunyikia nanu paigil atumie ninye taisere. Ore apa oltung'ani laanyor, tipika ina kura enche olanyoni lenkang' ole Ntutu. Ore oltung'ani laanyor naaning. Ore enapa kura nikincho gavana, inchoo olayioni lenkang' ole Ntutu. Nikindapaasha enkiteng' naishooki yiok. Neekira empati. Namayieu nikeni nkurai enakop, nedou nkurai orais, nedou nkurai osenetai. Emiyiolo ajo ekiwosh oshi yiok esuti? Yeah. Kesuti oshi? Meeta kura naiput. Neeku milejileje yiok. Emiyiolo ake emua nemeninyi. Amu ore emua enyi niatata naitaa iltung'anak asipak. Sawa? Ing'orita CSTV. Tayiolo ilomon.